marine. Autant de froid humide et de vent nasilleur. Les flots clairs s'étamaient des toupées de brouilleurs. Ils traînaient à travers les champs de verdeur sale. Leur cours se terminait en pieuvre colossale. Les roseaux desséchés pendaient le long du bord. Le ciel, muré de nuit, partout, du sud au nord, retentissait au loin d'un fracas d'avalanche. Les neiges vacillaient dans l'air, flamèches blanches. Et sitôt qu'ils gelaient, des glaçons monstrueux descendaient en troupeaux larges et tumultueux, s'écrasant, se heurtant comme un choc de montagne. Et lorsque les terreaux et les bois se taisaient, elles s'attaquaient l'un l'autre, et craquaient, et grinçaient, et d'un bruit de tonnerre ébranlait les campagnes. Au sortir des brouillards, des vents et des hivers, les sites avaient les tons mouillés des aquarelles. L'escaut traînait son cours entre les iris verts et les saules courbant leurs branches en ombrelle. Il coulait clair et blanc dans les limpidités, et les oiseaux chantaient parmi les oserets. Il coulait clair dans les splendeurs et les gaietés, et mirait les hameaux, tête en bas, dans les baies. Là, sous la chaleur neuve et la clarté d'éveil, des chalands goudronnés luisaient dans le soleil. Des vapeurs ameutaient les flots lents de leur eau. Des mâts se relevaient, misaines et beauprés, et les voiliers géants dressaient sur l'eau leurs prows, où des nymphes en bois bombaient leurs soins dorés. Sur le fleuve, rempli de mâts et de voilures, un ciel incandescent tombait de tout son poids et gerçait gris le sol de ses brûlures, comme s'il l'eût couvé sous des ailes de pois. Près des digues, bouillaient le limon et la vase. Les pointes des roseaux s'aiguisaient de clarté et les vaisseaux craquaient du sommet à la base, sous l'accablant fardeau de ses torridités. Plus loin, près d'une passe, l'eau courant sans sable émergeait, s'y tirait de jaunes bancs de sable, que des oiseaux, l'aile au soleil, tachaient de blanc. Des sétantiers chauffaient dans un air de fournaise et semblaient menacés d'un embrasement lent. Et les flots criblés d'or charriaient de la braise. En automne, saison des belles pourritures, quand au soir descendant, le couchon est en feu, on voit au bas du ciel d'immenses balayures, de jaune, de carmin, de vert pomme et de bleu. Les flots traînent ce grand horizon dans leur moire, se vêtent des cétons électriques et faux, et sur fond de soleil, des barques toutes noires font comme des cercueils d'ébène au fil des eaux. Les voix du jour mourant, funèbres et lointaines, roulent encore dans l'air avec le vent des plaines, et les sons d'Angélus tintant de tour en tour. Mais tout gris vont mourir, et mourir toute flamme. L'appel des passeurs d'eau va se taire à son tour. Voici qu'on n'entend plus qu'un bruit tombant de rame.